Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takhala tikuyenda ulendo wopita ku Yerusalemu ndi Ambuye Yesu. Tinawuyamba ulendo umenewu lolemba lija pamene tinaona Ambuye Yesu atafika ku Yeriko anachiritsa Bartimeyo, ndipo lachiwiri amacheza ndi Zakeyo kupita ku nyumba kwake. Dzulo timaona kuti Ambuye Yesu atangofika pa chipata cha Yerusalemu analira, ndipo lero akuyamba ntchito yoyambirira mu mzinda umenewu, akuyeretsa nyumba ya Mulungu. Jesus is cleansing the temple at Jerusalem. Choncho tsiku la lero lachisanu pa 24 Novemba chaka cha 2023 Ambuye Yesu afuna atipemphe kuti tiyeretse mitima yathu. Timayeretsa bwanji mitima yathu? Ndikulandireniso abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo mawu athu oyamba pa tsiku la lero akuchokera m'buku loyamba la Amakabeyo, mutu wa 4 ndime ya 36 kulekeza 37 kudzawerenganso 52 kulekeza 59. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Mary Nkali kuchokera ku St. Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu imene kuchokera m'buku la Mbiri ikuti, Inu Mulungu wathu, tikutamanda dzina lanu loyera ndi la ulemerero. Akuyenera kutamandika Mulungu mpaka muyaya, ndi Mulungu wa kholo lathu Israeli, Mulungu amene amatichitira zazikulu. Ndipo mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 19 ndime ya 45 kulekeza 48. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku loyamba la Makabeyo. Pa nthawiyo Yudasi mwana wa Matatiyasi ndi abale ake adati, tsopano tawagonjetsa adani athu, ndiye tiyeni tipite ku Yerusalemu kuti tikayeretse nyumba ya Mulungu ndi kuyiperekanso. Motero ankhondo onse adasonkhana nakwera ku phiri la Ziyoni. Tsono pa tsiku la 25 la mwezi wachisanu ndi chinayi, mwezi wa Kisilevi, chaka cha 148, adadzuka mamawa, adakapereka nsembe yopsereza pa guwa latsopano monga momwe mudalembedwera m'Malamulo. Mwezi wake ndi tsiku lake pamene akunja adaliyipitsa guwalo, ndi pomweponso pamene iwo adaliperekanso kwa Mulungu, akuyimba nyimbo zothokoza ndi kuliza zeze, zitoliro ndi ziwaya za malipenga. Anthu onse adadzigwetsa chafufumimba kupembedza ndi kulemekeza Mulungu amene adawapambanitsa. Adachita chikondwerero chakupereka guwalo kwa Mulungu masiku asanu ndi atatu. Adapereka nsembe zopsereza ndi chimwemwe, ndiponso nsembe za mtendere ndi zakuthokoza. Pambuyo pake adakongoletsa kumaso kwa nyumba ya Mulungu ndi tizisoti chachifumu ndi tizishango, tonseto tagolide. Kenaka adakonza zipata za nyumba ya Mulungu ndi zipinda zogonamo ansembe, nayikanso zitseko monsemo. Anthu onse adakondwa, pakuti manyazi amene akunja adawachititsa anali atatha. Yudasi, abale ake ndi msonkhano wonse wa Israeli atamvana, adalamula kuti masiku opereka guwalo kwa Mulungu azidzawakumbukira mwachimwemwe ndi mokondwa chaka chilichonse pa masiku asanu ndi atatu, kuyambira tsiku la 25 la mwezi wa Kisilevi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 19 ndime ya 45 kulekeza 48.
Pa nthawi yomweyo Yesu adalowa m'nyumba ya Mulungu nayamba kutulutsa anthu amene ankachita malonda m'menemo. Adawawuza kuti malembo akuti nyumba yanga idzakhala nyumba yopemphereramo, koma inu mwayisandutsa phanga la chifwamba. Yesu ankaphunzitsa m'nyumba ya Mulungu tsiku ndi tsiku. Akulu ansembe, aphunzitsa malamulo ndiponso akulu a Ayuda ankafuna kumupha, koma adasowa chochita chifukwa anthu onse ankatengeka nawo mtima wake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Mawu tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Nyumba yanga mwayisandutsa phanga la chifwamba. Akunena nyumba yopemphereramo imene tikapita ku Yerusalemu imatchulidwa ndi dzina lonena kuti the house for all nations, the temple for all nations. Ndi nyumba imene Mulungu amafuna nyumba mwake muzilowa wina aliyense. Kutchalichi kumapita wina aliyense. Kumapita anthu olunga, kumapita anthu ochimwa, kumapita anthu amene akuthokoza Mulungu, anthu amene akulira, anthu amene akupempha, mwinanso anthu amene alibe chifukwa chobwerera ku nyumba ya Mulungu. Onsewo ndolandiridwa pa maso pake. Tsono mawu a Mthenga Wabwino akutipatsa maphunziro angapo amene inu ndine tikuyenera tisinkhesinkhe. Poyambirira tikuona kuti Ambuye Yesu is driving out merchants amene poyambirira amanamiza anthu nyumba moja. Tikumbukire kuti kachisi wa Ayuda anali ndi ma compartments osiyanasiyana. Pamakhala ku Holy of Holies kumene kumaperekedwera ansembe, ndipo amalowa ndo ansembe osankhidwa wamkulu mwina kamodzi kawiri katatu pachaka. Kenaka kumakhala malo a ansembe onse, malo a azibambo, malo a amayi, malo a alendo, komanso kumakhala mbali inayi kumene amayikako zogulitsira malonda, kumene amayikako mphatso zoperekera nsembe. Koma mukuona kuti nyumba imeneyi anthu malo moyisandutsa nyumba yopemphereramo ankanamiza anthu posintha malonda pa mitengo yodula kwambiri, mwina devaluation inayambira kumeneko. Komanso akulu ansembe ankakakamiza anthu kugula mphatso zimene iwo azisankha kuti izi zinde za malonda, izi zinde zoyenera kuperekera nsembe. Mwatsanzo alesa amabwera ndi mphatso yake, soyo aja amanena kuti iyi ndiyo sayenera, iyi ndiyo sayenera, ndi kuti kumachitika kachinyengo kenakake. Monga adanenera a Papa Francis kuti Ambuye Yesu pothamangitsa anthu ochita malonda amene wa nyumba ya Mulungu akutikumbutsa tonsefe, pa Chingereza amanena kuti authentic worship. Kunena kuti chipembedzo chathu chiziligwirizana ndi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kukamba zoona ambiri moyo wathu wa tsiku ndi tsiku mwina umatsutsana ndi chipembedzo chathu. Timapembedza bwinobwino, timapereka mphatso zathu, timachena nsalu za mpingo, timadzipereka ku mabungwe osiyanasiyana, kwaya, legio, ndi nsembe timadzipereka, timadzikuthula. Koma mwina tikaona kuti tipange translate kuti moyo wathu ugwirizane ndi zimene timachita tsiku ndi tsiku pa chipembedzo, mwina zimatsutsana. Kodi amene akupondereza anzawo ndi ndani? Kodi amene amachita katangale kwambiri ndi ndani? Kodi anthu amene amakana kuthandiza anzawo ndi ndani? Worship and the liturgical celebration, there should be a privileged environment for listening to the word of God. Choyambirira tikapita pa chipembedzo, choyambirira tikapita nyumba ya Mulungu, choyambirira tikapita pamaso pa Mulungu, kukhale kumvetsera mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu akuti chani mmoyo mwanga? Mawu a Mulungu akuti chani tsiku la lero? Mawu a Mulungu akuti chani mbanja mwanga? Mawu a Mulungu akuti chani mutumiki mwanga? Mona ambiri tikapita pa chipembedzo, malo momvetsera liwu la chauta timatenga ngati malo a ntchito. Ife ansembe mwina malo ngati malo a ntchito, mwina anzathu akwaya ngati malo a ntchito, mwina anzathu maona anthu ena abwera ku chipembedzo kucha misa ili mkati ali busy ati nda secretary zolembalemba kuonetsetsa kuti nobody goes to the place of worship to save others. You go first to the place of worship to listen to the word of God. I go first to the place of worship to listen to the word of God. Mwina zimenezi anzathu awa adayiwala. Ambuye Yesu akuthamangitsa anthu ochita malonda, anthu azibwana. Komatu kukamba zoona, izi zidachitika zaka 2000 plus zapitazo. Koma lero nkutheka kuti inu ndine tabweretsanso malonda amene Ambuye Yesu anathamangitsa kale mtempere, malonda amene anathamangitsa kale msinagoge,
tabweretsa malonda amenewa mmoyo mwathu, tabweretsa malonda amenewa mbanja mwathu, tabweretsa malonda amenewa mu mphakati mwathu, mparishi mwathu, mdayosezi mwathu, tabweretsa malonda amenewa mdziko mwathu, tabweretsa malonda athu mmalo athu a ntchito, tabweretsa malonda amenewa mmalo osiyanasiyana amene timapezekamo. Jesus cleansed the temple 2,000 years plus ago, but you and I, through greed, through anger, through envy, through laziness, through so many vices, we've brought back the merchandise in the house of God. Ndi chani chimene tabweretsanso nyumba ya Mulungu masiku ano, chimene chikutilepheretsa kuti tizimva mawu ake. Ena tabweretsa mavalidwe achilendo, ena tabweretsa mapempheredwe achilendo, kusemphana ndi zimene mpingo umatiphunzitsa, kusemphana ndi zimene mpingo umatipempha, kufuna zinthu zobeba, zinthu zongosangalatsa anthu. Ndi malonda anji tabweretsa mbanja mwathu. Ena tabweretsa basi entertainment. Banja ndi primary house of prayer. Tikuyenera kuti mwana ayambire pakhomo, tikuyenera kuti makolo tiyambire pakhomo, tikuyenera kuti ifa nsembe kumene timachokerapo mzinyumba mwathu mukhale house of prayer. Koma muona kuti ambiri nyumba zathu mwina zasanduka malo omwera, ambiri mwina nyumba zathu zasanduka malo a entertainment basi, kuonera show, kuonera mipira, komwera kwa akachasu ndi zina zotero. What is it that we've brought back in the house of God? Koma tisayiwale kuti nyumba yayikulu ndi mitima yathuyi. Ndeti kaweyang'ana mtima wathu, tingathe kunena kuti mukutuluka chifundo, mukutuluka kukhululuka, mukutuluka kupatsa, mukutuluka kuperera, mukutuluka kuyamikira anzathu, mukutuluka kudzudzula. Tiye tizitulutse zimene tazilowetsa nyumba ya Mulungu. Bambo Makandi anatilalikira chaka china pa tiyankhule na Ambuye pompano, amati zimene zinde zitulutseni. Zimene tazilowetsa nyumba ya Mulungu, katalowetsamo kula mtima, katalowetsamo mwano, katalowetsamo udakwa, katalowetsamo uhuleteni, tizitulutse. Choopsa nchonena kuti amene ankachita malonda amenewa, akulu ansembe ndi ena otero, azitsogolera mpingo, analepheretsa ena kuisandutsa nyumba ya Mulungu imeneyi kuti apemphereremo. Those who sought God's presence were being debarred from it by the very people who were supposed to guide the people in the house of God. Nchifukwa chake mawu oyamba akutululira zimene adachita Yudasi ndi azibale ake kuti itatha nkhondo Mulungu atagonjetsa. Chingerezi chake, when God crushed the enemies of the people, Judas and his brothers went back to the temple, went back to Zion to cleanse the temple, to dedicate the temple, to rededicate the temple. Mulungu akatichitira zazikulu, Mulungu akatipambanitsa, Mulungu akatipatsa machiritso, Mulungu akatipatsa ntchito. Choyambirira, we should go back to him with hymns of praise, rededicating our lives, rededicating our works, rededicating our mission, rededicating our everything. Koma muona kuti ambiri kusiyana ndi Judas zimene akutionetsa mmawu yamba, Mulungu akatipambanitsa, timayamba tsopano matama, timayamba tsopano matukutuku, timayamba tsopano kudziyerekeza. Mwina nkhani yayikulu imene imativuta kuti tisakhale anthu odziyeretsa, tisakhale anthu oyamika, tisakhale anthu othamangitsa malonda nyumba ya Mulungu osayenera. Ndichonena kuti timayiwala kumene tikuchokera. Remembering where we are coming from is the only step towards gratitude, is the only step towards kukhala anthu amene tikuyesetsa kuyeretsa mitima yathu. Mulungu watichotsa kutali ngati dziko, Mulungu watichotsa kutali ngati mpingo, Mulungu watichotsa kutali ngati anthu, Mulungu watichotsa kutali ngati munthu. Kodi timakumbukira kumene tikuchokera, nkumadziyeretsa, nkumantumikira, nkuthandiza ena kuti nyumba mwake azitumikiramo? Yudas Makabeo ndi azinzake atagonjetsa adani awo, Mulungu atapambanitsa, akubwerera monga tikumvera mu uthenga woyamba, pali kugwirizana mawu oyamba ndi uthenga wabwino kuti akukayeretsa nyumba ya Mulungu imene adani awo adayiseweretsa. Don't allow people to play with your faith, to play with your God, to play with your place of worship, not even handouts. Zinthu zimene timalandira, ndale, mabanja, maubwenzi, business ntchito, zisatipangitse kunyazitsa malo athu oyera, zisatipangitse kuyiwala Mulungu wathu, zisatipangitse kuyiwala chikhulupiriro chathu. The temple for Israel was everything. It was a place of God's presence, the Shekinah. Ino ndine tizikumbukira nthawi zonse kukhala ndi tsiku, msabata,
kapena masiku angapo msabata kupita ku nyumba ya Mulungu monga mmene tilili, kukadziyeretsa komanso kukazindikira kuti kumeneko ndi kumene timakumana ndi Mulungu wathunthu ndi Mulungu wa moyo. Potsirizira abale, tisayiwale ichi: pamene tikuyeretsa kachisi wa Mulungu, tikumbukire tsono kuti kachisi wamkulu wa Mulungu ndi mitima yathuyi. Pamene tikuyeretsa akachisi amenewa, tidzakumana ndi anthu otsutsana amene adzang'ong'odze, amene adzatipsere mtima ndi zimene tikupanga. Ambuye Yesu atayeretsa tempere ija, Ambuye Yesu atathamangitsa anthu opanga malonda, tamva kuti akulu ansembe adamukwiyira, adindo adamukwiyira. As we drive out the temple desecrators, we must have the audacity to face the currency of propheters. Mukumbukire kuti pamene Aisraeli ankatuluka mdziko la Egypt kupita ku dziko limene Mulungu analonjeza, Farao anayamba kuwalondola. Inu ndine pamene tidzafuna kuyeretsa mitima yathu, pamene tidzafuna kuyeretsa malo oyera, pamene tidzafuna kuthamangitsa malonda nyumba ya Mulungu, tisayiwale kuti adzapezeka anthu ong'ong'odza, adzapezeka anthu olimbana nafe. Poyambirira Satana sadzatipanga scot free, adzayesetsa njira izo ndi izo kuti atigwetse. Komanso pamene tifuna kubweretsa choona, kandi kuntchito, kandi business, kandi mdziko, kandi kundale, kandi mu ufumu, pena paliponse pamene tikupezeka, adzapezeka anthu ena otisemera zinyawo, adzapezeka anthu ena odana nafe. Ambuye Yesu analimba mtima. Inu ndine tili ndi Mzimu Woyera amene amatitsogolera, amene amatiperekeza. Tiyeni tikhale nako kuthekera, tiyeni tilimbikitsane, tiyeni tizidzitsutsa kuti ntchito yathu tsiku la lero ikhale yoyeretsa mitima yathu, popeza kuti ndiyo kachisi ya Mzimu Woyera. Titulutsa chani lero mu mtima mwathu? Titulutsa chani lero mdziko mwathu? Titulutsa chani lero mbanja mwathu chimene chikumunyasa Ambuye, chimene Ambuye sakugwirizana nacho? Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.